Joo, what's up? Oleme tagasi Spot of Tallinnas. Pole siin koroonas saadik olnud, et me olime viimast inimesed, kes siin nüüd olid tookord. Ja siis meil jäid mingid liinid pooleli. Ja nüüd täna mõtlesime, et tuleme tagasi, teeme need asjad ära ja proovime ka midagi uut. Tõenäoliselt tuleb front flipi challenge. Eelmine kord, kui me käisime, siis meil oli Flairi challenge või nagu minul oli tähendab. Et ma tahtsin sealt teha, et ma teen painist 3-6 ja panin kohe Flairi otsa. Aga ma ei suutnud, ei tulnud ära. Kolmele sai vähemalt igasugust mingit trikke vahele pandud kiiruga ja siis me pidime ära minema. Aga teeme nüüd ära. Esimene 3 ja kohe esimene Flair ka täna. Okay. Natuke põhja oli, järgmisega tuleb. Vähemalt sai tööle sõidu. Jep. Kus sinna juba said? Vili, kas kvartel on liiga kauge või? No võib olla. Ma ise olen nõrk võibolla. Jala peksab ära. Kõrsa. Mingi vastu kruvi läks, tea käsi. Kõrts. Toksi poiss on maru palju täna, aga prooviks sinna selle tüübi taha teha poorreid ja siis kolme spainist ja siis flair. Nagu... Aitame ära. Tornadur. Poisid eest ära ja oled sulle nende. Ei saab küll. Ma ilusti saab ju. Jaa, aga lihtsalt nii hirmus on. Suur kvartel, suur kvartel. Mul on pigem see kaitsmed psych out praegu. Ma pean panema jalga ikka. Ei saa. Tai, kaitsmed peale. Jah. Sul on siin va? Mul kotis seal taga. Tai. Mõistlik, mõistlik. Jah. Ma küll täiega libisesin, jah. Siin on täna nii palju rahast. Ma ikka täiega palju rahvast on siin täna. Ma ei tea, mis toimub. Ma ei kujuta ette, kas meil on võimalik üldse sinna resi peale saada seda frontivärki tegema. Sest seal on täiesti kaos. Siin on nii palav. Onko täiesti saunas oleks? Vesi on täiega hea. Õige spordijook. Väike lifehack, et hullult palju vett peab jooma, et enne kui sul janu tekib, siis sa peaks juba tegelikult jooma. Tere! Tere, tere! Oh, siin on järsku valgus, enne ei olnud. Igates jah, selleks, et sa rohkem jooksid igasugust asju teha, sa pead olema... No, sul peab olema kehas vedeliku ja vesi on selleks kõige parem. Soola võid sisse panna või siis nagu lihtsalt mingit mineraalvett. Et soolad kaovad ära, nad hoiavad. Soola jääb põhimõtteliselt vette nagu su kehas sees, et kui sa sul nagu soola varud otsas ja lihtsalt jood, sa võid oma rakud kulu juua. Ehk siis natuke soola ka. Ja tundub, et kõss on valmis. Päris hea põrutus oli. Aga okei, üle hästi pääsesin praegu.
nagu mul läks kõik maha, mul läks see maha. Küünar nukk, kõik juhtub nagu. Ja nägu oleks ka võin minna peaga. Nagu kolm asja lihtsalt järjest oleks läinud. Ja see on see, miks mina teen kolme flätti alati. Üldse spainist asju. Väga enesekindlalt tegin nii, et ma saaks nagu ala smoothie tahta. Ja, ja. Aga tegelikult ei saa. Riski teema, riski. Magna luu vaata. Ouch. Mida kogu ära, aga... Ma ei olnud väga kohal nagu. Ma olin veits liiga ära kuskil oma lõpetas. Leeris olid oma tega. Leeris olid oma tega. Vist küll, jah. Tegelikult oli vist. Pigem nagu mõtlesin, et selle võib kohe. Teeme ära. Või. Jõu! See tuli küll lõpata. Thanks. Mis asja see tagaratas on? Jää mõnus. See oli flätt. Ma olen nagu lihtsalt, ma ei saa aru. Villi võtab kohe reepilli ja teeb oma esimese korraliku hip-flipi. Söödud. Wheels now. Hip-flipid värgid tehtud, nüüd lähme vaatame resivärki, viskab mõned frontid foami ja siis vaatame, kus toob resile ka. Viimene kord ei pooledi, nüüd võiks ära tulla. No nii, meil on pool tundi aega ja nüüd on see moment, kus tuleb see trikk uuesti ära teha. Edaspidi salto. Loodame, et toob esimese katsega ära. Kui ei tule, siis toob teisega. Põhend aega, teeme ära. Sa arvad, kas ta lüvitas välja või? Vahepäeva või? Päriselt või? Jah. Fuck! Need teise tehnikid üldse juba. Jou! Yes! Seda! Lõpuks! Trikk on tagasi. Näid ära! Nice. Tõukse kui paab ka kohe oma esimese päkinud. Foomi küll aga. See võib vähemalt. See on põhiline. Jah.
ja saigi tehtud, see kord ei hakanud üldse põdema, nagu lihtsalt kohe esimese korraga send, nagu ma ei teinudki üle, nagu ma ei tahtnudki teha üle, lihtsalt sellepärast, nagu viimane kord, kui ma detsembris tegin, siin on üldse mind näha, sest hea, kui viimane kord, kui ma tegin Tartu Skate-tallis, siis veel tegin nagu jumal ilusti ja siis päeva viimase katsega lihtsalt tundsin, et kuidagi midagi valesti ja siis ma läksin vist liiga väike sooga ka ja jäin nukki ja lendasin põlvedega betooni ja siis mul oli mitu kuud nagu põlved tuksis. Nüüd õnneks on lõpuks korras ja nagu ma võtsin selle julgus uuesti kokku, et teha. Aga vaatame, mis just teeb siin. Just saab seda käppi võtta. No kuidas tundub? Ah? See on kaotus ja mina on peal. Aga tundub tehtab või? No ma sain poole peale. Ai. Hoho. I mean, see põhimõtteliselt loeb. Jaa. Ma olin suht esi ratta järgi. Nagu. Jah. Elus. Oot seda järgi. Või see või? Jala see või? Jaa. Ei tea, aga tavi. Ma tean ilust ära. Jaa, jaa. Spotis on tuled kustumas, batuudi osas pandi just kinni ja Villi läheb hooga, viimane 2 minutit. Ei tule täna. Ei tule täna. Ei tule täna seda asja. Okei, toi. Ma teen oma viimase minuti siis. Ai, väike revenge tuleb nüüd. Koer on siin koeri. Sessi on tehtud. Ah, nice. Ja üli fun session oli nagu sendisime täiega, tulid uued asjad ära, nagu sa nägid on ju. Kui sinagi tahaksid nüüd spotti tulla, sest spot on jälle avatud, siis siin on kinkikaardid. Täitsa 6 tükki. Miks mul nüüd on? Sellepärast, et meil tuleb Koplis võistlus, Koplis session, ehk Koplifornia, sellepärast me loodame, et üli hea palavilm tuleb. Võistlus toimub kahes vanuse kategoorias, ehk siis kuni 16 ja 17 plus, ehk siis esimene esikolmik, teine esikolmik ja vanemate kategoorias esimene koht saab ka pääsme Simple Sessionile. Ehk siis näeme 25. juulil Põhja-Tallinna noortekeskus Oovis, kus on Kopli skatepark. Kell 12 viin läbi BMX töötuba, kell 2 hakkab võistluse soojendus noorematel ja õhtul vaatame peale võistlust ka filmi. Nii et tšeki Facebookis olevat üritust, link on all ja tule kohale, tule vaatama, tule võistlema. Näeme!